Yedi-sekiz sentâbr künleri sıcaq duyğusal müitte musulmanlarnı Qırım Müftiyatınıñ azaları ve Qırım akimiyetiniñ temsilcileri acılıqqa ozğarıp, olarğa qolaylıq, sağlıq ve açıq yollar tilediler. Rabbimizden tilegimiz şu ki, acılarımız sağ-selâmet olıp, öz vazifesini becersinler ve milleti içün, halqı içün, Vatanı içün dua etmege unutmasınlar, inşalla. Qırım Müftisiniñ muavini Ayder İsmailovnıñ bildirgenine köre, keçken yıllarğa baqqanda, bu yıl acılarnıñ sayısı berilgen kvotalarnı toldurıp, 322 insan teşkil etti. Ve yıl-yıldan acılıqqa ketmege istegen musulmanlarnıñ sayısı ep artmaqta. Nazirler Şurasınıñ reis muavini Ruslan Balbek, musulmanlarnıñ diniy idaresi işbirligi ile kelecekte Qırım musulmanlarına acılıqqa barmaq içün kerek olğan şaraitlerni ve imkânlarnı yaratmağa tırışacağını bildirdi. Правительство Республики Крым создало необходимые условия для того, чтобы при взаимодействии с Духовным управлением мусульман Крыма получить доступные условия для большинства мусульман Крыма. Это и ценообразование, это и Хадж-пакет, который включает в себя максимальное по сравнению с прошлыми годами наполнение. Вот, и тем самым мы, по сути дела, показываем, что при взаимодействии с властью, с республикой на государственном уровне, когда присутствует интерес, создаются условия максимально комфортные для верующих. Hatırlatmaq kerek ki, bu sene Qırım musulmanlarına 300 kvota ayırılğan edi. Lâkin acılıqqa ketmege istegen ve azır olğan insanlarnıñ sayısı arttı. Şunıñ içün rezerv gruppası tizildi. Gruppağa 22 insan kirdi ve tahminen bu sene 322 musulman acılıqqa ketecek. Acılar üç gruppağa bölünip, Mekke, Medinanıñ aziz topraqlarını 20 kün devamında ziyaret etecekler. Üçünci gruppa, 22 insan, ise oktâbrniñ on dörtünde yolğa çıqacaq. Осуществить мечту поехать в хадж, это посетить священные места, посетить Дом Аллаха, увидеть воочию своими глазами Мекку. Это большая, я думаю, большая мечта всей моей жизни будет. Qırım musulmanları pek eyecanlı ve duyğusal körüneler, çünki Peyğamberimizniñ ayağı basqan topraqlarnı körip, İslâmnıñ beş şartlarından birisini yerine ketirecekler. Allahnıñ emrinen, bek balaban isteknen çoq-çoq yıllar oylağanman Mekkege barmağa, Allahnıñ evin barıp körmege, dualar oqumağa. Allah Taalâ şo künge yetkizdi. Allağa şükür. Mına endi köpçüliknen mına böyle bolıp, ğururlanıp, tatarlıqta, tatarlarımızman birgelikte barıp, Allah Taalânıñ evine barıp dualar etmesi nasip etkenine bek quvanam. Hayacanlanam, tap közlerimden yaş kelgendey ola. Er kimge nasip etsin böyle neler, böyle künler, böyle bayramlar deycegim de bunı men. Özlerinen beraber ise Mekke-Medinağa qırımtatar halqınıñ timsalini, tamğalı bayraqnı alıp baracaqlarını ğururnen bildireler. Bu bizim millet. Milletimiz er bir şey bolmaq kerek, bayrağı, tili, Vetanı. Biz bunı körsermesek, bizim milletimizni kim bilecek? Onıñ içün bayrağımıznı alıp yürecemiz biz. Biz tatarlığımızı bildirecemiz bütün dünyağa. Halq körsin, bizim de bayrağımız bar. Mına bayrağımızda tatar adı bar. Tatarlar kelgen, Qırım tatarları kelgen desinler. Bizim fahrımız bu. Şunı da qayd etmek kerek ki, bu sene acılıqqa 70 qadın ketmekte. Çoqusı ağa, aqay ya da oğlularınıñ mahramında keteler. Bu yıl qısmet oldı mağa da ve menim anamğa hacqa barmağa. Sağ olsun bu adamlarğa, kim yardım etti, organizatsionnıy işleri, dokument tarafların alıp barmağa pek yahşı, tez oldı. Mına, inşallah, Allağa şükür, biz ketecemiz hacqa ve epserge, inşallah, musulmanlarğa Alla Taalâ qısmet etsin. Zekiye Ennanova 82 yaşında. Evlât ve ömür arqadaşı yoq, amma buña baqmadan, Qırım musulmanlarına qoşulıp acılıqqa kete ve öz arzu-niyetini kerçekleştirmege azırlana. Arzulı, arzum 20 yıldan berli çekişenim, özüm hastam dep, hacı hastalığı bar edi. Müftige barıp şay dedim, meni bir hastalığım bar, sizge keldim. Ana ondan berli pensiyamnı cıydım. Alla ketirdi yerine, Alla eşitti etkenimi. O qadardan berli, yaşlığımdan berli oquyım, bilem, istey edim. Amma aqılıma kelmey edi men barıp bolarım deme, çünki menim balam yoq edi, aqayım yoq edi. Bir pensiyağa nedayın barmaq mülkün? Alla berdi, üyüme selâm berip pensiya balaban kirdi. 20 biñ pensiya kirdi. Ana, şu yerde ayttım, men pensiyanen ketemen andan, cıyaman. Şunı mına keteyatam. Alla berdi, Alla, Alla, Alla deyim, başqa yoq. Meraqlısı şu ki, acılıqqa qartlarnen beraberlikte pek çoq yaşlar ketmekte. Olarnıñ bildirgenine köre, bugünki künde Qırım musulmanlarına acılıqqa ketmege böyle bir fırsat berilgeni Allahnıñ büyük bir nimetidir. Men birinci kere acılıqqa ketem. Men çoqtan berli hacılıqqa barmaya istedim. Sağ olsun Qırım musulman diniy idaresi bizge yardım ettiler. İnşalla, bugün acılıqqa ketemiz biz. Qırım musulmanlarğa tevsiye etem, inşalla, olar içün dua oquycam. Bizim millet bir olsun, muabbetlik olsun, episimizge sağlıq olsun. Ve er sene episimizge acılıqqa Allah fırsat versin barmaya. Ümüt etemiz, aziz topraqlarğa barıp ibadet etmege er bir musulmanğa qısmet olur ve acılarnıñ sayısı Qırımda yıl-yıldan çoqlaşır. Zenife Veli, Dilâver Memetcanov, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.